On jaaraama de. Waay, koto no hayfi. Alhamdulillah. Merci. Ko honno wi'eteɗaa? Donc, min ko Mabori, donc, Mamadou Boy Bari, surtout hanko ɓe inna lan Mabori. Et donc, leader de Jeunes de l'Axe. Donc, je suis Mabori, innde an nden ko Mabori. Je suis parmi les jeunes combattants de la démocratie depuis temps compté. On est là, donc, mi leader de l'Axe. Donc, je suis le coordinateur des jeunes de Koloma. Ok, effectivement, hanki opposition manifestuno, mais ko ɓe hewti Bellevue, cortège président UFDG on attaquano. Ɓe wi'i o ko kural. Et donc, onon en tant que jeune de l'Axe, ko honno humpitirɗon fii ɗum ɗo? Donc, aray min ko mi jeune de l'Axe. Donc, min Mabori, mi nanngama ɗo, mi naɓama kaso, sabu o combat mo on tigi woni waɗugol ɗo. Menen o combat waɗɗo ɗo, hay Alpha Condé ko menen lammini mo ko l'Axe wallo. Ko menen combatani Alpha, han o laami. Donc, hannde Alpha no dullani men, hannde Alpha no dullani men ko l'Axe wallo. Donc, haray himen jooɗi ko Axe ɗo, himen combatande Alpha Condé, men waɗani mo combat ji ɗin fan o laami. Donc, haray si innama manifestation, ɗum hay temps compté menen men waɗi ɗum. Depuis temps Sékou Touré manifestation interdisaka. Donc, men immike ɗo, leader jo amen on ɗum ko Elhadj Cellou, ko on men hoolori, moƴƴinay pays on, o inni men ɗo, marche no woodi. Men respectay marche on, men wujjata goɗɗo, men bonnata oto goɗɗo, men waɗay no duwira non. Gouvernement on inni o kamɓe, marche on no interdisa. Donc, haray men ari, ko Cellou men moɓondiri, men yaltude, men ɗowde président on, men waɗa marche amen pacifique on, men yalta hara men agressali goɗɗo. Ɓe immike, ɓe yaltiti, ɓe addi lubarɓe maɓɓe ɓen, ɓe ari ɓe attaqui men, ɓe fuɗɗori men attaquade ko dambugal Cellou taw. Après on a foncé, on a passé, men feƴƴi. Men ari an Bellevue, ɓe dari yeeso amen. Gaz, ɓe buggi gaz n'importe comment, ɓe buggi gaz, a yiyata hay gooto. Hakke man ko gaz on, anna si suudu sumi, a yiyata goɗɗo, a yiyata e ɗimmo ma. Soorijo furti to dari kural, na goɗɗum de. Waɗi won yalti, Allah walli hawraade e président on. Kono fow woopaama ɗo, min mi woopaama, an a woopaama, goɗɗo woopaama ɓutti, ko Cellou Dalein woopa. Ɗum ɓuɗɗo ɓuttata ha aduna. Parce que fii honɗum ko Cellou woopa, hannde kadi men accata. So woni Cellou woopaama, anndu ko elmingol mo e faala. Donc hannde ni no janngo e fottata ɗo inna lan, ko ya innan tun ko yallagol, chef de file yehi. Hara men perdi, men perdi lanɗo amen on, men perdi lanɗo wonɗo moƴƴingol pays on, menen avenir jeunesse on boni. Hara ɓe immike ɓe yaltiti ɗo, ɓe ari ɓe felli kural. Ɗum diirat immike yehi, hawraale président on ko hijaabu moolanaaɗo o mari. Donc haray menen, himen opposi e himen engagé kadi ɗowtugol Cellou Dalein han Sékou Touré a kala ko waɗata. Hay so woni men ittete sadaka, himen ɗowte Cellou Dalein han Sékou Touré a. Goɗɗo wata inno marche watta ɗo. Si Cellou Dalein inni men, men waalo daraade men daroto. So inno men naatu, men naatu. Kono ko woni innugol ɗo, comment dirais-je, kamɓe marche alaa, ɗum ko fenaande non. Menen men marche, ko ɓay tu Cellou inno men naatu, si men naatani kadi. Wi hannde gila bimbi ɗon ɗo, ko fii honɗum? Donc, ko addi men ɗo bimbi, men nani Alpha Condé no faalaaro yiida e président o. Parce que o noddi président, président jaɓaali. Ɗum ko Elhadj Cellou. Ɓe son faami, Alpha noddi ɓe, o ɓe arde yiidugol e Elhadj Cellou. Men ari men inni président amen, ɗum ko pas de question Alpha Condé, Cellou yiida e Alpha. 97 personnes. 97 waraama ɗo, haa hannde Alpha yaali inni famille goɗɗo ko yallagol. Haɗo yaa o yuuro famille ji amen. Ma o yuuro waraaɓe, ma o yuuro fellaaɓe, o inna ko yallagol. Ɗo yo arde o yiida e Cellou Dalein ɗo, argol ɗaɓɓa toɓɓe, ɗaɓɓa image ɗo, yaa inna kanko mo weldi e opposant ɓe makko ɓen, mo weldi e Cellou Dalein. Ɗum ko fenaande non. E son faami, ndaaru ɗi élection ji waɗɗi ɗo 9 mois. Côte d'Ivoire waɗi trois élections, enen hay jooni ko élection gooto wonɗen. Hay jooni en gaynaɗi résultat ji ɗo. Ñande o ko résultat Mamou, résultat Labé, résultat Guéguédou. Ñande o ñande. Donc en tant que himen wuuri ɗo, Alpha o haalino taw, o inni depuis woni opposant ko nde wodere yiide e Conté mi sikki. O yiidata o kanko, o yiidata e ɗum. Awa menen le men alaa arme. Ko kaaƴe men mari. On kaaƴe ɗo kadi, si ɓe violi loi naatugol bonna wureeje neene amen ko defata kon ko men ñaamata ɗon. Neene amen yeeya e leemune, yeeya banana, yaa defana men, ɓe inni ɓe bonna e ɗum ɗon, men dartoto laamu ngun. Parce que laamu ngun alaa respectugol droit mum. Cellou Dalein en tant que men ɓaawo makko, so yiida e Alpha Condé, ko Alpha tawata mo, kanko déplace ta ko yaa, en nom des jeunes, en nom des jeunes de l'Axe. Oui, justement, depuis président laami, depuis Alpha Condé laami, et donc manifestation ji organisama, mais chaque fois si manifestation ji organisama, yimɓe no maayude. Est-ce que ɗum no découragude on, onon jeune de l'Axe? Donc, mi anndi, menen jeune de l'Axe, ko min anndi ko ɓe woni warangol jeunesse on, arugol fella jeunesse e koyɗe, fella jeune ɗe boɓi, woɓɓe no jooɗi Jean Paul II ɗo, depuis ɓen jooɗi Jean Paul II ɗo, ça fait depuis 2013, ɓe felli ɓen on paralysie, on paralysie, donc on paralysie, ɓe felli on hannde no ɗon, fus alaa e ko on no ɗon hannde ko Elhadj Cellou anndi non dankoraade on. Ɓe ara ɓe fella yimɓe ɓen pour découragugol men envers Elhadj Cellou, men découragotaako. Hay si ɓe wari ɗo 1000 personnes hara ko gooto wonta ɓaawo Cellou, Cellou laamoto on non. Himen combattana e Cellou Dalein han o naata Sékou Touré. E kadi, men haalanay on ɗo goɗɗum, men, ko men nelata communauté international. Fow woopaama, men muññike, ko Cellou woopa, hikka men muññotaako. Hikka non men muññotaako, neeɓaama woopeede. Min mi woopaama, an a woopaama, goɗɗo woopaama. Hikka ko Sellu woopaa kon muññotaake. À partir de lundi, men hollay comité international on, Union européenne, Union africaine, les corps diplomates, haray Sellu Dalen na duwaaɗo memeede. Donc haray men hollay ɗum comité international on. Woɓɓe no wiide o stratégie président UFDG wonaa stratégie moƴƴo, parce que chaque fois si o noddi, si ɓe noddi manifestation, wo yimɓe no wareede. Onon ko honno wiiɗon e ɗum? Donc haray menen, na Sellu woni innugol e yimɓe ɓen, na Sellu woni wargol yimɓe ɓen. Ko gouvernement, ko woni warangol yimɓe ɓen, je te dis. Ko warangol yimɓe ɓen, ko fii découragegol yimɓe ɓen e la Sellu. Est-ce que on faami? Donc menen ɗum ɗo wata men découragegol. Hay si ɓe felli, mi inni, hay si ɓe felli hara ko gooto pet heddi, Sellu laamoto on ɗon. Ɗum ko woni innugol ɗo, Sellu alaa changé stratégie, ɓe wonɓe jooɗaade haala ɗum, yo ɓe aru ga. Sellu Dalen, wonɗo ɗo combattant, wonɗo combatugol Alpha Condé, ko kanko tun. 2013, il a fait un combat ici, il a eu 37 députés. O kori hay woɓɓe goo, ɓen hannde a yi ko ɓe dullani mo ɗon. 2015, alaa ko ɓe waɗa lo fii waɗugol mo corrompu, hara heno mo ɗo. Il est le seul opposant actuellement qui est plus fort du monde entier en Afrique. Kanko alaa ɓurɗo mo. Donc menen, si ɓe inni ɗo kamɓe fii découragegol men e télé ma Sellu, ma goɗɗum o Sellu e change, ko stratégie ɗo, ko ɗum ɗo inna. Sellu addantaa ɗo hay gooto, ko yimɓe ɓen miiji ko Sellu, na ɗum Sellu ko Guinée yiɗi. Mo yiɗi Guinée, mo yiɗi leydi ndin. Donc, faut que men iwtira ɓaawo makko. Hay si ɓe fellay lan min mi maaya ɗon, goreeɓe am men découragetaako. Hannde men mari 97, 96 personnes waaliɓe. O mo men wattinta ɗo ɗe balɗe wonay 97. Ɗum découragetaa men. Haray non ɓen ɓe yiɗaa non ko fellaaɓe ɓen Conakry ɗo, na fellaaɓe ɓen Zogota, ma Yoomu, ma Mandiana, ma Labe, ma Kindia ɓen non. Les 96 personnes ɓen ɗo fof Conakry ɗo fellaa. Donc haray menen Jeunes de l'Axe on, en nom de Jeunes de l'Axe men découragetaako. En tant que Sellu Dalen non ni prêt, nous sommes prêts. Donc haray ko ɗum ɗon on tigi woni haalangol. Gasa ko dernière question on ni, onon Jeunes de l'Axe, buy tanti divisugol on. Parce que buuɗi yalti, yimɓe no, woɓɓe no réclami o, kamɓe laami on. Ko honno organisirɗon ni ni? Donc, hiɗa anndi Jeune de l'Axe on, le coordinateur, le Jeune de l'Axe, laamiiɗo Axe on fof no inne Siré. Surnom makko no inne Tofan. Donc, ɓe nana yimɓe ɓe inna kamɓe, comme le ministre de la Jeunesse qui vient d'arriver là-haut, kanko woni laami l'Axe o, ko l'Axe woni. Menen l'Axe on mo fof ko ɗo men heɓa. Haa hannde goɗɗo e amen, neene mum loosaali ɗo ma baa mum ma. Men fof ko ɗo men heɓa, ko ɗo men janɗi, ko ɗo men heɓa, ko ɗo men janɗi. Donc, haray men fof amen loosuɗo alaa. E son faami. Donc, neene amen ko ɗo heɓa, men lancanaama kapoora, ɗum divisaali men. Fii goɗɗo no jonnaa ɗo 200 millions ma 3 milliards, ara inna ɗo divisa l'Axe on. Waawɗo divisugol l'Axe on ɗo ko aden gooto. Ñande Sellu Dalen inni yo l'Axe on fof diviso, divisoto. Ko Sellu Dalen men woni, Sellu Dalen e pays Lagine on e Guinée men woni combattant ngol. Men nana yimɓe no inna ɗo l'Axe on ko lubar ma goɗɗum. Menen men alaa maison de jeunes, men alaa terrain, men alaa football, fus men alaa ko aduna ɗo. Donc à partir de l'instant, nous, on va accompagner Sellu Dalen jusqu'à Sékou Touré. A goɗɗo wata men découragegol e Sellu Dalen. Donc si ɓe inni men kamɓe laami l'Axe, kamɓe ɓe waawi men divisugol, ko fenaande. Waawɗo men divisugol ko Axe ɗo on alaa. Hay si le premier Richard du monde ari ɗo inno découragé men e télé ma Ela Sellu o wata. Donc haray nous restaurant de rien Ela Sellu. Haray non buy wopama ɗo, haray hikka ko Sellu Dalen wopa, ɓe wopitata Sellu. Donc haray men muññotaako ɗum ɗo, parce que fiyon ɗum, à partir de lundi, men hollay kala Guinéenjo ko Sellu wopa, pas question ɗum no duwaka. Bon, interview men on lannay woni, est-ce que hiɗa mari goɗɗum goo ko woola, ko ɓeydita? Bon, haray ɗum ɗon mi innata jamaa on, e population guinéen fof, e jeune combattant o fof, e jeune de l'Axe fof, e kala Guinéenjo wonɗo ɗo, yo jamaa on jogondiri, Pullo, Maninka, Berse, Soso, Landuma, kala wonɗo Guinéen ɗo, kala wonɗo ko pays ɗo, yo wakkilo, changen o régime Alpha ɗo, accompagnen Ela Sellu han Sékou Touré, Sellu Dalen waawi moƴƴingol pays la Guinée on. Donc haray ko ɗum ɗon mi toroto jamaa on. Haray men inni à bas Alpha Condé, haray si so wata yo accan men pays on, men jonna waawɗo on. Haray ko ɗum ɗon, les jeunes de l'Axe, nous sommes prêts pour le combat. Haray merci, monsieur le journaliste. Merci. Merci. Ok, c'est bon.